Oh, mo botsa te que n'avèn hètà pe lo teatre. Vète pa, san za tut achetà, no trouvèn pa de poste. Gnanca que t'am lo tens de me pigné, vète pa comme sé, là. Resta tranquilo, te peuzen pa hai. Pi tu, alèn gazé, perqué dei sentu que sé ten, chi n'a pien de nouvo, pien de zouveno que fon, eh. Ouai, t'as raison, e deviena pa poué mai ten. Eh no, l'è anche tala heleiva. A fina andé, avè 15 an que fa, io a sé ten la que tal zouveno. Sé pa comme vin de poué fo sta baga. Sé pa, sperèn modo. Mi te, alèn, invece no acheté la co do post su leu son zon. Va bien. Ma de sen que perdute la pièce de oué? Ah, l'è tota na baga drola, d'alpiniste du zo de oué, d'alpiniste d'inco. Ma sé pa bien t'expliqué, ma te vè poué, te vè poué. Ma sempre. Va bien. Oh, bondzor, mo Chrétien. Oh, bondzor. Oh, salut. Bondzor. Bondzor, Chufèye. Oh, salut, Dolph. Dè, te arrevò giusto devàn la piodza, eh? Ouai, dè, mé ouai, Jack. Fortuna, mé. Dei do buco d'anglais, pi de hei, man fa mé neu campa hadique. Son pi malin dan l'image, de man fu de perdre un 4 per 4. Ti esci. Fai partie de ton travail, eh? T'as sabia lo tè, pa poué mé, pa poué tot lo médecin te fa la guida. Ouai, Dio. Dè, be toca i Susa. Ma ouai, va. Vèta-mi un pau, eh, te sen fa bien pi mai gan. Adon, pa. Avè, c'è solo guida du zo de oué. No, no bezin de hodzo, pa poué sal pucha cade lenche de tot el couleur. Ecco, sai, ecco, sai ton Powerade. Bon, merci. Mon chan te fa comprendre que la fin de la saison s'approtse. E sé poué bella gno, eh. Vèio pa l'eura, eh. Tchapé l'avion e d'aller 3 mese en Thaïlandia a hé fième. Utsat. Que viol que no fazèn no guide. Vo vo faide pa n'idée. Au de viol, ouai. Eh, Thaïlandia! Ah, tu que alè en vacanse! Mé de me rappello peu de queant'è te l'ére zouveno e que te travailleve comme lu. E a la fin de la zornà, veucho bau beu. Ah, tu que sé seu que pense ma que alè en vacanse, ma fai-te fé là. Oh, l'è un peu de veille dure, donc. Que vacanse, là. Oh, dè, et sai freddo. Bianche me levo, là. Adon, e te torna super assai? Ma d'abord, fo de mé travaillé, mé tot. Travail de guida, de garda, e poué... Mé ouai, là, si te su in zo ouai, l'è la tro belle. L'è pa de co que, vèi que mette veglio poué, eh. Pa de co que t'é enamorà de la Tsambeia. Zan, ma resta qui di pa de mahanon, Zan, là. Non, non, di pa de mahanon, mé sé su conté el boc. De vuna la tuzon n'avè bien su là e mé sé poué garda, donc. Mé ouai, el boc. Conta la maia cachondat. Vèi que de veio peu que t'arrive su tuil co, ouai, cai Susa pe le man, tu regal pe an, eh. Sa gnanca sente di, sé pa su pe an, sé su pe travail, pe travail. Tota la veia a travaillé. Freddo, ete que i no te tens. No, no volin poué pe conté le boc, già que no restin pa poué tot lo zo catsà o refuge. Di que? Quatre deux? Vente ba lo déluge! Ma na, Chrétien, te compren jamai ren, t'é tejou pichòda. E poué, avèi chasseu. Meteo.it di que comenche a piouvre de se 49 menute. Dè, Chufèye, ba-me co lo codice du Wi-Fi, perqué de me fio pa poué sen que te di te. Ah, na, fran na. E si deman te ba na gota de piodze, de reste poué a la coach, mé. Dè, é-te venu a Vuggio? A-te pa vu sen que l'è écrit seu? Ma te piva que dei là. Adon, fan piquet te, e fan piquet de avèi lo tens, eh? Oh, que gentil. Te, te, te. Oh, dè. Di-lo pa a to client, perqué après se beton e sen, hicho hen que pic sen que l'è écrit su se computer, avèi gnanca mai la montagna, avèi gnanca mai sen que l'è en gi. Sta tranquilla. Dè, pinco, la na passa du Wi-Fi qui a, la tuma, la dos bai. Bon, vediamo. Pa ren, l'è dza venu a l'11, pa ren. Adon, vèyèn ancor. Non, pa ren. Ion, trés, catro, feu, dze. Non, un po, pa ren. Da capo. Ion, trés, catro, feu, dze, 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 scapa, neu, 10, 8, 7, beu, tcheu, choué, 7, dze é torna dze. Te, on soufèye là, te, de numéro tch'i capi quéot. Que pive vu é lo voutro wifi. Toujoù atacó a si téléfone belle in montagne. Avèitcha ma fèille, avèitcha là. L'è to lo tsatin que l'è in refuge, l'a panco vu lo soleil, vète pa, l'è biava comme in patin. Ecco, é dé que ch'a to lo tsatin que sei seu, voué vo dou descende. Pensa que tui le mé amisse von in discoteca ou pyjama party, pensa que dzen. Ma pe to, da gava te maque ste a neuque de la teta. Voué no fa fenì dente i tselo bouc là de. Ma que stoufion, désolé, seu l'è pi que mé tec no sen tchica avanti. Mé que Facebook, que Facebook, que Facebook. La montagne l'è tranquillità, libertà, pais, avèitche le fieu, senti l'oura, pa poué Facebook. Soufèye, te resta in dehèi comme la cava de l'âne. Ouai, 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 ouai. Soufèye, ca te de, fa-te peut-être fare de tetse de boué. Mé na, mama, de Facebook. Que tchan n'a ta mai ren compris. Fare de boué, pa de tetse de boué. Soufèye, me semble de prèdzé avèi un 2800 in prèdzo la terra. Ouai, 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 t'as raison, t'as raison. Quase, quase, vo que me fa na dzenta dotcha tsada, sen l'è fran sen que l'è. Belle mé de mé vo su in tsamba, d'arrivo pa a écouté la mezeuca su YouTube, avoué se cata boque vo faide. Ah, avèitcha-le, avèitcha-le. Vat. Bondzor, no sen le client de Dolce. N'en prenotà ina nouaite seu pe dave persone avoué lo ben. Ouai, madama, ouai, mé d'ei dza devo lo djeco que en va de prenotà. N'en pa de tsambra avoué lo ben ou refuge. Comment? Pa de ben ou refuge? Mé ouai, de ben ouai, mé pa dedeun la tsambra. Quand même, faide-me vèire, adon, de vo beutto a la tsambra 4, eh? Ou premier pian, l'è la tsambra pi protse ou ben, parèi vade pa poué tro de via fare. Merci, merci. Merci, madama, vo sade, de voué pa me l'anime trop, perqué deman n'alèn fare lo Grand Paradis. Ah, da bon, de pensavo que vo allié a la mea. Adon, d'ei devo tsambra 4, premier pian, sapré jamai, vade fran besoin, que vade pa lo tens d'allé ou ben, de vo que te sousson, eh? No, ma merci, de. De, avoué son, n'en gnanca mai besoin de no levé no de la coutse, de. Que sen tot a djesse, seu. Parèi vo lagnade pa poué trop, eh? Merci. Adon, p'allé su in tsambra, però vo fa quitté le sac, le rampon, la picossa, bo dezot. No, no, monsieur, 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 no. L'a na tsambra espress bo dezot, pe sen, eh? Ah, bo dezot. Ouai, bo. Apré, la sina l'è a 7 heures. Vade-vo pe caso d'intolérance pe lo mindzé? Ouai, mé poué pa mindzé de tsèr. É mon omo pou pa mindzé d'ignon é de l'assé. Va bien, adon vo tot de suite lo deure in cuisina é no no vezèn a 7 heures pe la sina, eh? Merci, madame. Merci. Au revoir, monsieur, au revoir. Oh, David, vo arrevà su a forse. Ouai, ouai. Adon, comme douche, de poué vo porté ou de crema de cogne ou de salada de frite. Sen que vo de vo? L'è-te pa de cheesecake? Na, madama, me despièi. Me despiéi, ma su he fuge n'en giusto ou de crema de cogne ou de salada de fritte. É la crema de cogne vo la conseillo, perqué l'è un bon douche au chocolat. Ah, ma don, ben, bon, si gelati là au chocolate, là. L'è pa de gelato, ma io de vo porto sen que de trovo. É te, Dolph, sen que vou-te? A-te pa de cheesecake? Beutta-te pa co te, oh, ha pe piézì, eh. Che pa pe lei, che gnanca pe te. Come un gelato. Ma que bague, no. Adon, fezend bague tchica pi sérieux. Deman, butèn lo réveil a 4 heures. Fé-me passé mou. Tchica vecchio, gnanca te gneva. No, fezèn 4 heures. Va bien. No prestèn za tota la roba sta nuit. Parèi deman matin, apré dejeuner, no part 117, va-te bien? Va bien, ma que fa-te beté deun o sac? Bravo, bona demanda. Aten, aten, ten-me aqua. Adon, deun lo sac, Se te que te ma non, je si bago. Fé-me co tchica te hé. Aten, fé-me co tchica te hé, fé-me co tchica. Ah, beaucoup en anglais, ça ne fa pas les qui. Ah, ah, donc ten cancelo. Adon, fé-me co tchica te hé. Fa-te torné que. No. No. Vo prende de vetouire tsade. Vetouire tsade. Na giaca en Gore-Tex pe la piodza, perqué si piou, me parto po. No, de. Dunque, va ben, va ben. Adon, apré lo casque, le rampon, rampon, la picosse, picosse, le guin, la calotta. No, pian. La calotta? Le guin. Le guin. Le guin, calotta. É apré, vo conseillo d'acheté un Powerade. Sen fai du bien pe lo mal gambe. Powerade. Dai, si vo passe na me lo mal gambe, mette bello tchica moins. Merci. É apré, du chocolat pe baillé d'énergie. Chocolat, énergie. É poujon pa manqué de barrette proteiche a rilascio graduato. Pe maintenì toujours égal lo livel de sucre é de protéine deun lo san. Bè, ma, Giovanni, de pan de fontina, pa mai pi bon, no? Ette se le douche. L'è pa de gelato, ma l'è bien bon. Ma l'è sempre bien. Wow. Que conte. Refuge du Grand Paradis? Bonsoir, t'é lo refuge du Grand Paradis? Ouè, t'é giusto de lo, ouè, refuge du Grand Paradis, cou t'é que prèdze? Ah, bon, bon, no sen Aldo é Mario, du Cai de Luca. É n'en prenotò pe sta nuit na tsambra pe dave persone. Ouè, fai-me vèi, eh. Aldo, Mario, Cai de Luca, ouè. Ecco, no sen partì chaneuhetta, ma ioha, pe l'envern, no fa torné en derrèi. No foudré fare na dobia, ioha, t'é normal? Non, monsieur, torna de répéter, forse d'é pa compré, torna de répéter. Non, sen fenì su pe un grup, é ioha fa fare na dobia pe torné dessù o sentei, t'é normal? Non, monsieur, l'é pa normal. Comment fare na dobia? Comme va-te-vo fai pe perdre lo sentei, l'é lardzo comme n'autostrada? Ah, don, forse n'é un peu trompò. Ioha no tsertsèn torné en derrèi é apéna no tornèn trouvé lo sentei, no torno téléfoné, eh. Merci, merci, madama. Ouè, ouè, torna téléfoné que sei tracachà za, eh. Au revoir. Te a-te sentù, Suso? Ouè, sentù sen t'as prèdzo tema. Non, mais... Non, non, sono me. Gaspard, ouè. Prèdzan pa dou mé doute. Me vèi lo mé doute comme vèi lo becchetta. L'é pa possibile. Ma tote ste persone que von su é bo, sai, pièine de montagne de persone que dehenzon ren que le bo, que savon pa mai stapé, son to lo dzor que galopon d'un coté de l'atro perqué son dehenzon. Non, prèdzan pa dou mé doute. Mais va là, dai. Figure-te se le bo que le tsamo se fon tracaché di persone. Ma te diyo doi, le... Ma dai, se tracachon pa, là. Te tchou se den que vo te vèi. Ma fai pa vèi, de fontina, de carbonada. Ma figure-te là, le bo que le tsamo se catson dzo na berma é reston lé tant que noi. Te diyo de non. Ma qu'en sorton, cha pa mai gnon que le vèi. Se je peux me, te diyo la vérité. Même un grave pour, ma en montagne, su un refuge, faut pa fare monté de pi de 50 personnes pe dzor. É pi de 50, l'é d'un atro coté, y a pa de bo. Ouè, belle scène. Ma i te mate, ioha. Ma no, adon, se que fezèn dzo? Pousin fa mé barraca é alé travaillé a la mer, na? Ma va là, va là, va là. Resta qui na pousa, va, io te porto lo café, se no se... Va, va, porta-me un café que me calme na meia, va. Ma t'arrive giusto seubre de cucalade là. Taleur sa te travaillé. Eh, te sai. Merci bien. Bé ton café é resta qui l'essentiel. Tchica de sucre, va, plaisir, perqué lo restant m'a peu. Pouto répondre au téléphone qui m'a foutu le monsieur. Ouais, bon, mé va. Te porto lo sucre. Mé lo sucre. Ouais. Bonsoir. T'é pe caso lo refuge du Grand Paradis? Ouais, l'è franse refuge seu. É vo, éde-vo de col dou ano qui volon fare na dobia su lo sentei? Ouais, ouais. Ah, ouais, fan-no. Mé tracachade-vo mai po, eh. Anche que n'en tornà trové la vite, mé già que pouì tchica teup, é a taton, l'è ben difficile venì ici. Mé tracachade-vo po, na reven, eh. Eh? Taton? Teup? Ma éde-vo pa de lemié, taton là? Ma vo tchariade-vo fran pa ren? No, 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 no. Fran ren. Ma già que vo tracachade-vo po. Attende maque po, alade djé, alade drumi tranquilo. No, en qualque maniera na reven. Ma éde-vo fran chu? Ade-vo lo sac bien pezen? Bof, no, no. No, ma é ren que dou sac a teta. No fa ren, ouais, no, quintalot tendo. Mé tracachade-vo po, no na reven, eh. Ma comin dou sac a teta? Ma io vo dovou alé là en expédichon su l'Himalaya. Oh no, oh no. Oh, deman, no serèn poué ici que fon la no du tchafon. De qué? La no du tchafon. Tchafon? Ma magara tchafon. Pe tsaque lo tchafon l'è dou coté de Valsavarenche. É no, se no sen en Cogne. Comin? T'é pa dou coté dou Grand Paradis? Ouai, mé dou ano. Già que l'è dou coté dou Grand Paradis, ma l'è dou coté de Valsavarenche, pa se de Cogne. Taton là. Adon, v'ade trompà de refuge, v'ade perdu la vite, v'éde teup é v'éde tsa dzo comme dou ano. Ma pe piézì, va tornade en derrei là. Oh no! Oh no! Io no sen partì, na reven. Mé già que deman, no serèn poué ici que fon lo tchafon dou coté de Cogne. Ouai, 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 ouai. Va bien, va bien, va bien. Comme vo voude vo. Coutade però, no, se io n'alèn dremi, eh. É devèio pa poué l'eura de vo vèire arrevé su deman matin, eh. Bona nuit. Arrevé. Oh, mé dé. En 30 an de refuge, d'é jamai sentù na... Mé sei sensa parole. Lo mondo va pi que a bout. Ah, ouai. Pa mai de religion. Dé, Dolf, acouta, vu que d'é pa tan de mondo refuge, d'é butà drumi a la tsambra 2, va, ma que te passe la porta. Oh, ma que gentil, la. Ah, ouai, vai, tchica pi tranquilo. Voilà. Bon, adon, no vèyèn deman matin. Dé, bona nuit, bona nuit, Dolf. Merci. Bon, là. Dé, alèn drumi co no. Ouai. Alèn mai dremi co no, va. Te rèche-te pe fare colachon deman? No, no, deman d'é la fouéla de que to tsavane. Ah, va bien. La de que feze lé, ouai, ouai. Alèn, ma que va sa. Alèn, va. Sperèn poué giusto que le dou mèze n'è asseu deman matin, feze san pa poué tot tchadèl que arrivon, eh, perqué sa ben. Si turiste dou dzo dou. Quand même, mé de prende la bouillota de la viezada, perqué da tegno te zalo de fete. Vén, zen, alèn. Ah, bien, merci. Bondzor. Dé, pouè-dzo porté-vo queitsousa? Na, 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 quieta no cou dremi 5 menute, va. É té, vo-te bére queitsousa, se po? Na, na, giusto 5 menute, sensa dremi. Ouè, mé adé gavade le sac, pouzade-le, faide queitsousa, se po. Na, na, na. Ma Ma que t'é-to su son o metèn de la sala? Oh, sèn eun peu l'odor de la dobia, eh. Que te de? Son-ti la cobia? Ah, a mé de ste bague moderne n'en comprègno rèn, eh. Je l'éye pe tè café glacé comme la couteuma? Na, Anne. A-te pa vu su WhatsApp que d'avou demandà de lassé avoué de céréali? Na, me despiéye, avoué l'oura que ch'a defoura, lo wifi fonchone po. Ecco, lo savoute, l'è toujou la méma conta. É voué pouì pa vétche la diretta streaming de Uomini e Donne. Oh, je l'éye, fai pa de conte. Te fai comme mé é te lièn dzen lé. Ma penso fran po. Que stufia. Bé, Anne, pe nou, toujou se bon vin tchica breuske que no héche a modo lo matin. Ouai, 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 toujou lo mémo. Tè, ouai que t'é en gamba. Bien, merci, eh. Bé, santé, fenna, eh. Ma pe dzen de bague pi importante, pitou. De si do qu'a davoulà, ora sen que n'en fazèn nou? Anne, pe piézì, porta djé saldà zerme en péina. Dé, lo poure, l'è pa pouì tan dremì sta nouè. Na, na, v'ade rézon. Baillade-me co na man. Ouai, n'en peu fa tapelé via nou mémo, là, tè. Oh, je l'éye, vin te mé djé, ma voué si do. Ma na, me fon djé, si do. Ma m'intéréche fran po, ora te vin é te me baille na man. Oh, mo. Que stufia. É tè. Tchapa le sac. Oui, n'en pouì co fai, ouai, tchouè. Lo GPS baillave pa na tormenta parèi de net. D'arrivo pa a comprendre, si fai parèi beurt, no sen précodzì de torné en derré. Au, voué d'avou de-lo, l'é lo dzor de resté a la coutse. Mi quen no sen partì, l'é pa parèi beurt. Que di-te? Na, de deuio poué que si lo tens va en devàn parèi, no fa poué torné en derré, eh. Na, na é na, no sen venù de l'Angletera pe fare lo Gran Paradis, é ora no volèn arrevé en pouente. Au, ma se pou pa, vèi-te pa que queue que l'a ma madama seu. Se pou pa alé en devàn parèi, vèio gnanca mai la trache, son dza lé le batterie du GPS é sei pa mai que fare. Ma t'é tè la guida, na, te sarè ben la vite pe alé su canque en pouente o Gran Paradis. Ah, perqué selon vou l'a na vite pe alé o Gran Paradis? N'autostrada avoué lo casel é l'hôtel pa se démagà co l'autogrill? Au, na, io a mé de vo deuio que se torne en derré o refuge. É se torne en derré o refuge. Na! Na! Ouai! Na! Ouai! Na! Ouai! Na! Ouai! Se co sei bel mat. Na porta de bouque me tendo djachè. Se co d'é prévu tot. Na dé, taquié. Sota l'è la porta de ma tsambra. La porta du refuge. Pa ren, pa ren, lo mondo vèi a ballon, dé de lo ié noi. Na, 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 na. Na, ma dé, que fou-zo meti parèi? Na, ma te le maleficho, se son. Na, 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 na. Ma que t'é captà? Ma que ch'a-te, Dolf, l'a-te caitsouà que va po? Comin caitsouà que va po? Tot va po, che. Que ch'a-te, ma reste-te bien? Ouai, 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 resto bien, d'arrivo pa a comprendre. Ma sen que te comprends po? Comprègno po perqué no sen vètì parèi, comprègno po. Boh. To bien? Ouai, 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 to bien, to bien. Bèi mai na gota, magara sen te tranquillise na meia. Ouai, ouai, van bèi na gota. Ma l'è pa que magara la cravasse, l'a cai danger, na? Ma que cravasse? Vèi tsa sai. Jamai vu un djachèi parèi gro é parèi dzense parèi. Na, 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 quelle cravasse? L'è to lo restan que me tracache. Ma lo restan sen que? L'aventse. Ma quelle aventse? Boucou de n'ano, l'è rete mai de l'aventse. Ou mé doute su se djachèi. Ma poué coupe se fa, sé pa. Non, non, non. Vèitsa tè que conta, non? Di passà, n'a pa ten bouit ou méten dou djachèi. É yo me trovo su vèti comme lo ré Vittorio Emanuele que vien a la tsasse. Pi coche de bouit. Ma ch'a 40 an que n'avèo pa mai euna de seutta. Oh, ma de scapon, de. Se scapon de la guerra dou 15-18, son. Ma que sa que hete ma comodo. Se pese 20 quilo da soulette. Non. Que coda, de. Sta coda de la fouette gnanca na moutsë que va crapaille, son. Poué pa l'empiéyé la semè. Na que rampon. Na, na, ma, na, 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 to saldo. Na, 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 na. In dou pion ou pos dou Powerade. De, ma coutè que l'a fé se schià, sta nan me co baillé mon Powerade, que l'è na moutsetta. De vo la baio en teta la moutsetta. Na mai de lana. Na, che sen pa mai. Che sen pa mai. Que te capitano, ah, si de trovo se que l'a fé se schià. Le fou passé le voi de hi. Dolf, posen-zo a l'endeven, comenche d'avé fret, sai, ferta. Ouai, ouai, yo n'a l'endeven. Magara en pouente de trovo poué cachon que sa m'expliqué-me sen que l'è capitò. Pe la resta, tornen poué ba ou refuge, eh. Che souffèye é gaspa. É pe la resta d'avèitcho poué su internet, l'en que comprègno poué tot. Bon, adon, alèn matche. Na, pia, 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 se sto no refuge de la MF, alèn poué. Oh, ma te sa te yo que te va, tu, que? D'é pa mal o GPS, comprègno pa mai, eh, monsieur. Ma que va, non. De, atèn-me! Ouai, ma pa poué tro for, don. Ma de, se tcheun, fo de ben pouzé ma chété-me, là. É ben, oui, de gagna-me. Mé y è, na, eh? Ah, que bon ten. Non, pa mai de refuge. Ouai, mé dio, arrivon-ti si té? É poué, piqué se henti vèti parèi? L'è pa anco carnaval? Mé désolé, na, là, te comprèn fran pa, eh. Vète pa, se son d'alpiniste anglé. Super là. É son venu se pe monté su pe le montagne, na, notre montagne là. Mé sen que cha super là. É que l'è-ti poué la foué de trouvé super là? Alé, lo dèyo pe mé. Su là cha hen. De nét, de djache é de pèire. É peu, vèi de belle mate. Oh, ète sa les alpinistes! Bonjour, adon, Dolf. T'é bien alò? Ouai, pouzé alé mié, ma. Ouai, Jack, yo que ton travail de porteur comenche a prende pia. T'a pa poué mai ten voya de fé la noutra grama veya, eh? Carogne. Comenche a prende pia. Mé me hèzio que l'è 30 an que fou la guida, ma. É poué, si touriste anglé, sèlion poué fran intéressò in notre montagne, eh? Jack, sen que le trovon poué, mé sé pa tro deur. Alé, su, su, tanque en pouente pe 5. Torné bo. Ma va là, da. Mé resto seu tranquilo, ou beu. Ouai, belle-mère, sta matin, se sou restà mé, tchao, de fé na fé. Poudé pensé. Piqué di-te parèi, Dolf? T'é capitò caitsousa? De, monsieur, achèta-vo maque, eh? De comando yo a noutra bergère Anne, que n'en justo tsavonò de fare la poulenta. Oui, moi, tu, monsieur. É mé? Tè, achèta-te mai seu dessus. Oh, bon, mé mai ti manca. Merci. Bondzor a tuit. Bondzor, Anne. Bondzor. Son-ti sa ze quai? É dja la co. Tè, ten co lo baton là que tchan ne tilo. Fai-te pa poué de mo, eh. Ah, ma t'as fé na polenta. Ma que la fé sta polenta, té? Ah, ma dé, vai pa. Bon, vo mindzé pe tchica chin que l'è venu, eh? Ouais, ouais. Bon appétit. Dé, però can mémo, su l'ève de pouì fé eun paradis, eh? Dé, bouco de n'anglé! Eun paradis te l'è pouì té! Piqué mé pio, eh? Mi sé coué pié la santé, non? Ma dé, que dé. Ah, ouais, Dusolina, en piena santé. Que mé. Alé, ma ti bèi la tizana, te fa hop la hèsta, te passe pa mal la huma, va. Ten, ten, que tu passe, que resta do, là, de cou vous entretenu. Adon, vezèn quoi hi veut devant, oui. Au. Oh, isso. Na pan. Oh là. Dé, bien, merci pe tout, dé. Ouais, ouais. Sa, pouì t'acompagne, que l'è tchica dzalò, ma pe la hèsta. Eh, dza me va, merci. Gnanca fan, gnanca fan, gnanca fan. Ma mendza eun toque polenta, hèsta qui, là. Tè, ben. Ma can mémo, de penso que o voutre futuro va étre lo travail de montagne, oui, tote sa dzente bèque que va dessu l'ai, dé. Ouais, ouais. Mé ouai, se nou en Angletèra l'a toujoù pi de touriste que voulon visité la montagne é arrevé canque en pouinte. Pensa que d'éi lu dessu lo jornal que l'an passó, pa arrevé en pouinte o Cervin, l'an fé na sorta de compétichon entre les Italiens é les Anglais. Ah, é les Anglais l'an gagnà, eh? Ouais, ma commèn l'an passó? Pa possiblo l'an passó. Pou pa étre l'an passó. Na que stufionse. Donque, s'étèn lo 150enaire dou Cervin. 2016 moins 150, vin, donque, 7 fai, 7 0, apré fai 4, 4 é 8. Ion, te se na, te se te fai choué. Na que stufionse. 1865. Na, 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 ma no sé pa mai su, no sé pa mai. Sé pa intrà ne la machina dou tens. Ma vo rende-vo concho. Maledetta porta. Porta? Cen que? Pa ren, pa ren. Sé en tren de dere que prègno poué la porta é no m'en vou poué mé. Tchou vé fini sta dzornà. Oh! Oh, dé, que? Fai freddo. Tomò don. Adon? Ma té? Ok. Oh, ouais. Ma té plutôt. É te torna su pe assai. Ah, ouais, sé venu su fa eun djirot, cha dza tchica que vegno pa su, ma veio de dzente bétche. Sé pa mal, ti, n'en ba per, hein. Fé bon. Mi comme di, hein. Ié, l'è pe la protechon di bétche, oui, pou ze, le catse tot ne la pelle. Ah ouais, quand même, d'éi prévu que t'as bien veillò le bétche, hein. Sa l'è que son dzente. Ma selon mé, t'é su belle pe n'atro motif, hein. Pense-te que sé avoujo? Vètse que de veio peu que t'é su é tui le cot avèitse la noutra bergère, né? Na, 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 di pa, na, non. Pa possible. Di pa que t'avèitse pa Giovanni, donc. Mé vo tchaché. Ah, ouais, ouais, ouais. Ette, ette. Sen l'è pa tsandzo, hein? Ma que l'è ben, cazzo. Ma sé ben, pa na grama idéia. Na que stufionze, grama polenta frede. De 1800 l'è gnanca bon fa la polenta. L'a ben pouì fa-la en anglais, perqué vo sade pa, io, hèt sé lenque. Bah, que stufionze, io, que fa? Pouì pa torné mé tchou butò pa hai. No, no, no. Pensa té si me vezeusse la mina Cicina. No, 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 no. Trovo le valise fora de la porta si me présente pa hai. No, no. Me fa torné su sé djachèi, tsertsisse a la porta, prouvé de passé la dou sens contraire. Magara to sen torne su sa henzisse. Seul maléficio, tui son contin. Djeusto pe mé l'è to tsandzo. Souféye. Ouais. Pouì-dzo vo demandé na baga? Ouais, di-me. L'è pa que pe caso pouì dremì seu sta nouite, no? Ouais, te sa ben, non, se o veu, n'en peu de piasse, eh. Pa de souci pe dremì seu. Mé piqué vo-te dremì seu? L'è pa que t'é namourà co té de Anne, eh? Ma que Anne, Anne, no, no, no. D'éi di tracas din se momàn, Anne. No, no, deman d'éi besoin d'allé su, sa-te en pouinte, io, a la Madonna, beté na corda fissa. Na Madonna? Mé de quen l'en betò na Madonna su Sonzon? Da bon, l'en betò na Madonna, na que dzente, me poste pa. No, l'en pa betò na Madonna su Sonzon, t'as pa compris, hein, comme la coutume. L'è que me fa alé su pe na corda fissa, perqué tui le co que vou su avé ste vatse de pianeur, de pianto de Madonna. É voué pa poué que la sente viaje, se malcheuse poué avé mé. Non, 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 non. Adon te fai bien, te fai bien, resta maque, te sa ben, pa de souci, é se pou que l'an, no lo partadzin ensembio. Merci, te voué que t'é gentille. É te do client, te do client, que fon-te? Mé do client, l'an de que von ba dremi a la Grivola. Mamà, oué. Qui zole ba oué la sa pe marenda. Fon danché pe lo patron di golle. Mé que patron di golle? Ioha, l'è poué l'eura d'alé beté foura le vatse. Ma de penso fran po, l'è to lo tsaten que sin su en montagna beté foura é dedeun le vatse tui le zo. Mé di hen que voia d'alé danché, lo restan m'interesse po. Cha tota la veia, ma petuda, que de sei seu moyen beté dedeun é foura le vatse, é dedeun é foura le vatse, no lo beten poué belle, oué. Ma que stufia! Na que stufionse. Tapavia ma matenò su se giaché. Pa, de sa la porta, pa gnanca l'ombra. De su mon GPS se poué cu comodo la tseatsela, perqué lu sembre t'ave de pouin, 500 mètres, no? Te bastave suivre la freccia é te tornave lenque. No, pa, gnanca mai se. Penso que dei pità tota la giache que ch'é da pité su se giaché, é dei pa trouvà sa la porta. Monsieur, scusade, vo sade pa de co si no pourran dremi deun se beu seu pe sta nouit? Oué, oué, penso ben de oué, ioha de vo crèio Soufeie. Soufeie! Oué, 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 dime. Bonsoir. Bonsoir, madame. Salut. Bonsoir. Nou, no sen Aldo Maio de Luca. Écoutez. L'è in poste. Bah, lai. Ma bon, eh. Nou sen venu perqué deman matin no devan fare la nord dou Tchafron. É no vorran savé si no pousessan dremi seu a se beu pe sta nouit, bon. Monsieur, pa de souci pe dremi, nou, seu beu n'en peu de piasse, mé se monsieur Tchafron, lo cougnesso po, eh. Non, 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 pa poué na persona, non. L'è poué na montagne, é pa gnun l'a panco iu son zon, eh. Panco gnun l'a iu son zon. Adon nou sen poué i premié que a iu la nord dou Tchafron, eh. Mais t'es pas dangereux, monsieur. Non? Non, chut. Non, non, non. Monsieur, si poué me permettre. Mé se po si pa gnun l'a panco fé la nord dou Tchafron. Mé me sembiave que mé l'é za fé, però. Mé se vou dere que l'è na montagne de Vassavahentse é nou, no sen en Cogne. Donc, va tron pa valada. Oué, mé ioha, comme pousèn-zo fare, ioha? Que no fa-te fare? Mé de vo conseillo de torné ba en Cogne. Papé, lenque a la piasse de Gian, parton tote le corriere. Vo prende la corriera que va i Zamaveulle. Na, scusade-me, a Velanova. Corriera, se me di? Na, apé, pian, que te me fini l'explication. Apé, donc, a Velanova, te prende l'atra corriera que va su canque a Vassavahentse, canque a Ponta arrive. De lenque ch'é un gro sentié lardzo que arrive su canque o rifugio Vittorio Emanuele. De lenque vede su pi protso o Tchafron. Bon, sì. Monsieur, sta cosa corriera que te poué? Non, mé Dolph, Dolph, quin t'é que vin lo hé Vittorio Emanuele? Ma me fa poulé lo beu, no? Dime quin le vin lo hé Vittorio Emanuele. Se no vèi, no tro beu. Nanque stufionze, se gnanca mai avé cu pezé. Se pouhète mai pezé avé vo. Gratade-vo tuit, va. Desquisade-lo, Dolph l'a incarate ho tchica parèi. Oh, de, carate ho da pousa, l'omo. Venide avouì mé, de vo vére lo beu parèi, vo podo vo sistemé pe la nouit. Oh, merci, merci. Merci. Demà, quand même, apé vo do. Ade-vo vu comme l'è souvadzo Dolph deun sta période? Dé, sente souvadzo, l'atro dzor n'é vu lo que fazé 86 dou djaché, su é bon, é té tacà lo madiner, va savé. Ié l'è partia a 6 eure dou matin é l'è tornà ba henque la prima henda. Adé leu va tchica in gi, vèiye de bague nove, a cougnéitre le montagne. Nou sen toui le dzor seu, catsoù ou beu, a beté foura é dedeun ste vatse. Mé pianta là de fare de conte, pe piézì, vèi-te pa que a despehò que l'a que en torne bo. L'è toui le dzor pèdjo, sei po. Mé d'é jamai vu lo parèi. Ah, sei belle tchica tracachaye. Va ben. Mé me fa allé vèiye le vatse. Anne, que pouè dzougné ouè té vèiye le vatse, me fa allé a la tsasse na pousa. Té, va conté le bocque. Té, Gelèye, vèin maque ouè mé. Ma coussé co, ma que pive! Toui le dzor la méma conta, é quindi ben ouè. Omou. Allez, va. Tant mé me fa allé apresteme pe hayé le vatse, bon, pe fa lo fromadzo, allez, pouè ben in rodzo, deventa que l'enque facenda. D'accord. Na, que stufionse. Mai tornà perde n'atra dzornà su se djachèi. Numéro 31. Ma pa hen, sa la porta l'è pulverizaye. Sei pa mai que fa, sei cusì de vive parèi. Però me fa voudeure que sei en tren a m'avjé, mé l'è pa pouè tan si mal. Se avèi Sophie é Gaspard, leur fan na veya parèi tranquila, l'an pa de tracas. Pa comme nou toujou a galop. Ah, sei fran pa comme l'a poujou me capté, me son. Le dzornò que d'é passà su se djachèi fa hen dvende, he, ieu, ten sai. Pa mouyen d'acapé sa la porta. É apré que djachèi, de, na que dzen djachèi. Jamai vu un djachèi parèi dzen, parèi gro. É apré da soulette, pa gnon. Si de penso a sal de mens dou mé doute, me taque dza lo ma a teta. 300 personne en pouinte, tutte a bourresse, tiresse pe allé fa na fotografia a la Madonna. Voia de tchouer tutte, eh? É apré, belle seu, jamai captò refuge a st'eura, pa gnon, tota sta tranquillitò. Ah, de poujeu su tsandzé caitsousa de ma veia, chu que tsandzeré caitsousa, perqué nou n'en pa compré que la veia l'è sen que nou sen en tren a vive deun se momàn. Nou fa pa toujou a pensé a deman, a sen que fa fa apré, é a sen que fa fa lenque é lai. Nou, nou fa pensé a sen que nou sen en tren a fa deun se momàn, é nou gueudì la veia. Me fa voudeure que sei belle curieuse torné en Cogne. Vèiye comme sen que l'è tsandzà lo pays. Vèiye comme sen que l'è lo pays, bon. Surtout vèiye comme reste la mina Cicina. Sarè belle tchica desperaye, chapouè dza un pèr de dzor que me vèi pa mai arrevé. Na, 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 deman me fa torné en Cogne. Bon, adon, l'è dèsdò. Deman torno en Cogne. Iora, vo pouèi belle me fa un tcheupi, perqué a forse de fa hen devèn su se djachèi, sei pa mai o de voute, eh. Porta! Djachèi! Crevasse! Cicina! Dé, bougo de nano, te clièn, l'è n'eura que t'attègnon. Dé, vo te rejette pe piézì. Oh, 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 Soufèye. Dé, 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 te clièn, l'è n'eura que t'attègnon. Na, solo de montà lo refuge. Clièn? Comme clièn? Non, non, comme clièn? Dolph, que fai-te? Recha-te pe piézì. Soufèye, deun quin sen-nou? Deun quin? Dé, vo te rejette pe piézì. Non, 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 di-me deun quin sen-nou, pe piézì, eh. Dé, ah, non, pe piézì, pense za que va fa sta colachon, va fa se gran party, é apré va en Thaïlandia. Ouai, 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 iò dout. Te he fié, te lagno. Non, ma se, dé, t'as to quitò su la course, GPS, Facebook, cellulare, dé, que fai-te se? Ah, sen me savèi pa, eh. Sen, tèn ma quitè, me savèi son pa mai salvagne. T'as raison, té, la montagne, l'è natura, l'è le beatò, fa la vive parèi. Fai-me un panin a la mouzzetta, va. Soufèye, attèn dou pion da me vendre. Né, ma que te fai se un beà da nei? No, que stufi. É merci a tutti. Vorèi que vo présenté noutre acteur. Roger, mon compagnon dou cai. Francesco, noutro pouho anglé. Sophie, sa fenna. Damien, noutro gada é bracognì. Vèyo po. Elisabetta, noutra tsanpèira. Xavier, noutra propriétaire. É Fabiana. Poué l'a Noemi, la noutra tchanotta, tchica corba. L'è inque coutè Sébastien, lo doupion pou pa manqué. Son frère Fabien, noutro guida, avoué la salda. Zen é Nadia, que l'è belle salla que l'a écrit la pièce. Poué fa belle remercié Deborah, que l'a fé tot lo travail di lumière é di microfoni. Denis é Nicolas é Andrea belle, que l'an dja a tramoué to sen que n'en en scèna. É Liliana, que l'è vegnuya no baillé na man pe no matseré no parèi. É pe no djé no tsandzé, perqué si va de vene sen tsandzà no in moué de cou. Bona soirée a tutti. Bona soirée a tutti é merci pe les applausi.